Witajcie, w tym filmie pokażę Wam, jak przywrócić więcej szczegółów i kolorów w trochę prześwietlonej części zdjęcia i jednocześnie nie wpływając na obszar na dole. Będziemy używać warstw do pasowania i masek, by selektywnie wpływać na różne tony i kolory na zdjęciu. Dodamy tu za chwilę winietę i gradientem sciemnimy niebo dla bardziej klimatycznego efektu. Zajmiemy się nawet kolorem tego płaszcza, by był bardziej czerwony i dzięki temu przyciągał oko do centrum kadru. Będę używał tu element z 11, ale bez problemu zrobicie to również w starszych wersjach. Popatrzcie, widać to w panelu warstw. Mamy tutaj zestaw różnych warstw, a każda z nich odpowiada za inną korektę. Możemy je włączać i wyłączać. Edytujemy więc oryginalny plik, nie wpływając na niego bezpośrednio i nie niszcząc go, no i możemy w każdej chwili wpływać na tony i barwy. Zacznijmy już więc od oryginalnego JPG Layers Before. Ja od razu przechodzę do okno i warstwy, by mieć widoczny ich panel. No i za chwilę stworzymy warstwę dopasowania, by wpłynąć nią na tony na zdjęciu. Możemy ją utworzyć przechodząc do menu warstwa i nowa warstwa dopasowania, albo szybciej klikając ikonę w panelu warstw i stąd wybierając poziomy. I od razu pojawia nam się panel dopasowania, który możemy połączyć z tym warstw i dzięki temu na przykład przenosić je razem w inne miejsce. Ja przechodzę do suwaka poziomu wejściowego cieni. Jeżeli przeciągnę go w prawo, to przemapuję najciemniejsze piksele i sprawię, że będą jeszcze ciemniejsze. Wartość 35 da nam już głębsze cienie i większy kontrast na budynku. Możemy też wpłynąć na półcienie używające środkowego suwaka. Przesuwając go w prawo, ściemnimy ten zakres tonalny, tworzący większy kontrast. 0,60 daje nam już fajny kontrast w tej górnej części zdjęcia, dokładną wartość można wpisać w to okienko, zobaczcie, tak było przed chwilą, a tak jest teraz, mamy już znacznie więcej szczegółów i kontrastu w górnej części kadru, mamy też więcej detali w chmurach, ale ta wcześniej naświetlona, prawidłowo część jest teraz o wiele za ciemna. My możemy jednak wybrać pędzel, klikając tutaj ustawić czarny kolor i wybrać jakąś miękką końcówkę. Mniej więcej o 300-pixelowym rozmiarze. Klikam na maskę, wyłączam jeszcze panel opcji i malujące po tym dolnym obszarze, usuwam z niego dopasowanie i pozostawiam tę dolną część tak jak na oryginalnym zdjęciu. Klikam jeszcze Tab, którym ukrywam sobie okienka, wciskając Shift podczas malowania tworzę proste pociągnięcia między dwoma punktami. Jak widzicie, w ten sposób bardzo szybko wracamy tu do prawidłowo naświetlonej dolnej sekcji ujęcia. Tabem włączam znów okienka. I wyłączając warstwę do pasowania dobrze już widzimy wprowadzoną przed chwilą korektę. W tej chwili używając suwaków wpływaliśmy jednocześnie na kanał zielony, czerwony i niebieski, ale jeżeli przejdziemy do czerwonego kanału, możemy nim stworzyć bardziej skrosowany efekt, który fajnie będzie wyglądał na takim miejskim ujęciu. Przechodzę więc do suwaka cieni, przeciągając go w prawo, uzyskuję bardziej zielony, zielono-niebieski efekt zarówno na niebie, jak i na dolnej części. Zobaczcie, tak było przed chwilą, a taki bardziej kreatywny efekty mamy już teraz. A ja zajmę się podkreśleniem dramatyzmu i uwydatnieniem szczegółów nieba. Przechodzę do ikony warstwy dopasowania i wybieram gradient. W tej chwili ciemnia, on powierzchnia, a nie niebo, ale w prosty sposób możemy odwrócić jego działanie. I przechodzi on już od przezroczystego w dolnej części do przyciemniającego w górnej. W tej chwili oczywiście jest on w górnej części zbyt mocny, ale wystarczy kliknąć i przeciągnąć je w górę, by przesunąć gradient do góry. I teraz mogę już kliknąć OK, by zatwierdzić zmiany, ale musimy jeszcze zmienić tryb mieszania, bo gradient jest w tej chwili zbyt sztuczny, a chcemy by wpływał na kolory. Zmieniam więc tryb mieszania tej warstwy na nakładkę i mamy już w górnej części nieba bardziej wyraziste kolory. Najlepiej widać to podczas wyłączania widoczności warstwy. Niebo jest znacznie bardziej dramatyczne. A jeżeli efekt jest zbyt mocny, tradycyjnie wystarczy zmniejszyć krycie warstwy, klikając i przeciągając tutaj, lub wchodząc tu i zdejmujące krycie do około 75%. Jak więcej widzicie, zmieniające poziomy możemy wpływać również na kolory. Zobaczcie wersję przed i po. Ale my możemy dalej przekształcać kolorystykę zdjęcia i by to zrobić, tworzę teraz warstwę barwa nasycenie. I mamy już warstwę w stosie i panel tego dopasowania z możliwością dopasowywania różnych kolorów na zdjęciu. Z menu kanałów wybieram więcej czerwony. I wzmacniam nasycenie tego kanału, dzięki czemu płaszcze kobiety staje się bardziej wyrazisty. Mocny efekt da nam suwak na około 70. A ja przejdę do żółtego, bo w tej chwili te kolory są zbyt intensywne na tej katedrze i przydałoby się ich stonowanie. Wybieram więc kolor i zdejmuję nasycenie do mniej więcej minus 30 i mam już mniejsze nasycenie na budynku. Ja przejdę jeszcze do niebiesko-zielonego, i nasycenie w tym kanale podbije do plus 20, tak by niebo było bardziej intensywne. No i na końcu czas na wszystkie kolory. I tu jeszcze bardziej zdejmujemy nasycenie kolorów, dzięki czemu te na katedrze będą bardziej naturalne. Przeciągamy suwak na minus 30. I mamy już bardziej subtelną kolorystykę ujęcia. Cały czas jednak mamy różnicę. Tak wyglądał płaszcz kobiety przed chwilą, a taki jest po korekcie. Po powiększeniu na przykład skrótem Control lub command+ plus, zobaczycie, że ten szczyt kopuły jest jednak ciągle zbyt intensywny, nawet pomimo wcześniejszego zmniejszania nasycenia na zdjęciu. Możemy jednak wybrać pędzel o jakiejś małej końcówce, kliknąć na masce, i jeżeli będziemy malować czernią, będziemy zabezpieczali ten obszar przed dopasowaniem barwy nasycenia i dzięki temu właśnie sprawiać, że kolory z tego czubka kopuły nie będą zbyt intensywne. I to właśnie prosty sposób na bardziej selektywną korektę. Ja klikam już Z i spod prawego przycisku dopasowuję rozmiar do ekranu. Zobaczcie, jeżeli kliknę z Shiftem na maskę, spójrzcie na ten czubek, jest on zbyt intensywny. I znów Shift-klik i mamy już ten problem z głowy. No i teraz możemy już scalić wszystkie dotychczasowe warstwy na jednej nowej, jednocześnie zachowując te do tej pory utworzone warstwy. W tym celu zaznaczam górną warstwę i wciskam znany już wam pewnie skróty Command lub Control plus Shift plus Alt plus E. I mamy już scaloną warstwę na górze i zachowaną wcześniejszą strukturę stosu. A tej scalonej warstwy użyjemy do stworzenia efektu winiety. Pozbędę się tylko palety dopasowań, Rozciągnę sobie jeszcze panel warstw. OK. I teraz zmienię tryb mieszania tej górnej warstwy. Z menu trybów wybieram pomnóż. I ten tryb zciemnia kolory na tej warstwie w oparciu o oryginalne kolory na zdjęciu. I to właśnie stworzy nam naturalnie wyglądającą winietę, bo nie będzie to zwykłe nałożenie czerni czy szarości na rogach ujęcia. Musimy tylko dodać maskę do tej warstwy. Przechodzę więc do menu warstwa, maska warstwy. I wybieram odkryj wszystko. I efektem jest biała maska. Oczywiście zaraz ją zmienimy. Na początku wybieram zaznaczenie eliptyczne. O wtapianiu na 150 pikseli. I teraz klikam po środku kadru z wciśniętym altem. I przeciągam zaznaczenie na zewnątrz, tworząc taką właśnie elipsę. OK. Pozycję zaznaczenia możemy dopasować strzałkami. A teraz zaznaczam maskę. Przechodzę do edycja. Wypełnij zaznaczenie i po wybraniu tutaj czerni wypełniam nią zaznaczenie, które na masce ukryje centrum zdjęcia przed zmianą spowodowaną trybem mieszania pomnóż, który teraz jest sciemnia jedynie rogi zdjęcia. A ja klikam Command lub Control plus D, by usunąć zaznaczenie i mamy już fajny efekt winiety. A ja na końcu usunę jeszcze ten samolot tutaj, bo wygląda on bardziej jak jakiś brudek na matrycy. Tworzę więc nową pustą warstwę, łapię stempel. Ustawcie sobie krycie na 100%, rozmiar na około 60, i upewnijcie się, że macie zaznaczone próbkowanie wszystkich warstw. I teraz klik z altem, by pobrać próbkę czystego nieba, i klikam, i w ten sposób przykrywam ten samolotę plamką na nowej warstwie, którą możemy sobie włączać i wyłączać, no i to właśnie dobry sposób wykorzystania warstw do radzenia sobie z niechcianymi elementami w kadrze. A to już nasze zdjęcie, wyedytowane dzięki warstwom oraz maskom.